Azul merra fell-awen, wid i ɣ-d-yettwalin di tedwilt-agi-nneɣ n wass-a. Am akken tuɣem tannumi, yal ssmana nesɛedday-awen-d yiwet tmeṭṭut neɣ yiwen urgaz yettwassnen neɣ i yesɛan kra lḥirfa dagi di Lkanada, i ixeddmen kra, i ɣ-d-isbanen. Ass-a nusa-d ar yiwet tmeṭṭut umi neqqar Ḥasina. Ḥasina Ḥamdi, neɣ tura tuɣal Ḥasina Tupperware. Imi teznuzuy les produits-agi n Tupperware. Ansuf yes-m a Ḥasina. Ɛeslama-inem, Taseɛdit, mreḥba yes-m ar ɣur-i. Amek ad m-d-iniɣ, zemreɣ ad m-d-iniɣ amek lferḥ i ferḥeɣ ass-agi imi d-terziḍ ar ɣur-i. C'est un grand honneur pour moi, une grande dame di tkuzint-iw, ça fait vraiment plaisir. Mreḥba yes-wen akk, wigad i ɣ-d-isellen, wigad i ɣ-d-ittwalin. Bɣiɣ ad kem-steqsiɣ d acu i kem-yewwin ar le travail-agi, les produits Tupperware. Les produits-agi, ça tombe bien, Taseɛdit, parce que tura i ssawḍeɣ 4 iseggasen dagi, 4 iseggasen di lxedma-agi. Acu yewwin? Amek ara m-d-iniɣ? Nekkini kkreɣ-d, tamɣart i yi-d-irebban, yemma, tura tessaweḍ, Allah ibarek, 86 ans. Ttarraɣ-as toujours tajmilt akk deg wayen i xeddmeɣ. Ttwaliɣ deg-m d annect-nni, justement, a Taseɛdit, am tyemmat n teqbayliyin akk dagi di Kanada. Tṛebba-yaɣ-id njemmeɛ deg ikufan, njemmeɛ le système-nni akk n zik, yemma txeddem ɣef xerḍa, i xedmeɣ yid-s. Wwḍeɣ-d ar dagi, amek ara m-d-iniɣ, njemmeɛ le garde-manger, amek i s-qqaren, njemmeɛ frigidaire, nettkunjli et tout ça, mais ufiɣ aṭas les produits i yi-xeṣren, aṭas i ttḍeggireɣ, mačči ḥaca nekkini, mais malheureusement, amek ara m-d-iniɣ, imiren ur d-ufiɣ ara ttawil. Mbeɛd tusa-d yiwet n tǧaret-iw d taṭelyanit, akken i ssneɣ nekkini, qqareɣ akka xir i lɣaci, zgiɣ aqemmuc-iw yeḍsa. Amek ara m-d-iniɣ, teɛreḍ-iyi ar la démonstration-agi Tupperware, je sais même pas c'est quoi, ur ẓriɣ même pas d acu-t. Teɛreḍ-iyi, amek ara m-d-iniɣ, 5 jours semaine, matin et soir. Donc, il y avait aucun risque ad ttuɣ belli teɛreḍ-iyi. Ruḥeɣ. Donc, dinni découvriɣ les produits-agi. Syenna, c'était le 16 septembre 2016 i bdiɣ lxedma-agi avec les produits Tupperware. Tzemreḍ ad ɣ-tprézentiḍ akka kra si les produits-agi, i wacu mi ilaqen, acu i txeddmeḍ yes-sen? Bien sûr, am d-présentiɣ atah, imezwura, d wigi, acu m-d-nniɣ, wigi, c'est spécialement, amek i neqqar zik d akufi, mais tura le garde-manger, ce qu'on appelle les modulaires. Acu sɛan spécial les modulaires-agi? C'est des produits transparents. Xeẓẓer dagi, la tettwaliḍ maqarun. Ils sont hermétiques. Donc, il y a pas d'humidité ay ikecmen daxel les produits-inem. Wigi nezmer ad nejmeɛ deg-sen lmaqarun, awren, seksu, taberkukist, akk ayen tebɣiḍ. Acu sɛan de spécial? C'est que ayen, amek ara m-d-iniɣ s teqbaylit, ur ẓriɣ ara. Ayen yeqquren ad yeqqim yeqqur, ayen yeḥlulin, ayen, ce qui est dur reste dur, ce qui est mou reste mou. Donc, il y a pas de changement. À exemple, la cassonade neɣ acu, ur tettuɣal ara d aẓru akka, neɣ awren ur m-d-ixeddem ara akk ccɣel d ibersusen akk akka sufella. Donc, voilà. Yerna acu yelhan deg-sen, nniɣ-am, garde-manger-inem iban. Ad truḥeḍ ad d-tessewweḍ, atah mazal-iyi-d lmaqarun, neɣ ifukk-iyi lmaqarun, neɣ dagi a Taseɛdit, bɣiɣ kan ad m-d-iniɣ, atah ibawen, wwiɣ-ten-id ar yemma. Safi tura 3 iseggasen i sɛan, u sɛan ulac akk acu ten-yuɣen. Ha-ten-a. Mazal-iten akkenni. D'ailleurs, seg wigi i ẓẓiɣ anebdu-agi iɛeddan. Wigi pour i ujmeɛ garde-manger. Dagi sɛiɣ wigi vraiment, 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 ḥemmleɣ-ten akk yeɛni. Mais wigi i ufrigidaire. Wigi ufrigidaire, acu yelhan deg-sen? Ils conservent, jemmɛen plus longtemps possible. Par exemple, tura, wagi, attah, d cclaḍa, mazal-itt akkenni. Ha, mazal-itt akkenni. Wagi d lkesber. Bon, kkseɣ-t-id deg jardin, mazal-it akkenni, yesɛa 2 smanat tura. Ha, ad s-txedmeḍ akka, ur isellaw ara neɣ acu, ha, ad s-txedmeḍ akka, mazal-it akken yeqqur. Wagi kkseɣ-t-id deg jardin-inu, yerna yettraḥ akkenni, mazal-it akkenni, yettraḥ, ur tettruḥ ara rriḥa-ines. Yerna ur ttraḥen ara akk les produits Tupperware, ils sont hermétiques, la même chose, ils sont transparents. Ça facilite amek ad ten-tjemɛeḍ deg frigidaire, bon, ur d-kkiseɣ ara le kit complet. Tigi d tiẓurin. Medden akk lli qqaren tiẓurin neɣ les produits, les fraises neɣ acu xeṣrent dqiqa. Nekk ata tura snat smanat. Donc, d ayen i d-yettaǧǧan lweqt daɣen i uxxam-iw ad xedmeɣ i wayen nniḍen, au lieu ad ttazzaleɣ à chaque fois ar l'épicerie. Acu sɛan d spécial, ayɣer ay d-tiniḍ acu sɛan d spécial zeɛma nekkini ma jemɛeɣ-ten anda nniḍen? Wigi sɛan ccɣel les pictogrammes-agi, donc ur tezmireḍ ara, par exemple, dagi ad tesxelḍeḍ cclaḍa akked lkesber. Ccɣel c'est des familles, chaque famille ad txedmeḍ weḥd-s. Wagi, c'est un bouton qui règle l'humidité. Teẓriḍ acu, teẓriḍ anda le pictogramme, teẓriḍ anda ad terreḍ, teẓriḍ amek ad trégleḍ l'humidité, ce qui facilite la circulation de l'air, lehwa, yerna ça permet l'humidité-nni, c'est comme un arrosoir. Voilà, di Super C ma d-ɛdin akken ad txedmen akkagini, c'est pour ça les produits ttaṭṭafen, yerna ticki ad d-gren waman, ata dagi sɛan dagi ccɣel d tiqejjirin akka dagini. Dagi aman-nni ad ruḥen d akessar. Je crois que c'est des pâtes ad ruḥen dagi. C'est pour ça i ttaṭṭafen beaucoup plus longtemps. Présenter diɣen wigi. Wigi, c'est pour ce qu'on appelle, bon, ismawen qqareɣ-t toujours les clients, ur ttarrat ara mliḥ ddehn-nwen ar ismawen, parce que l'essentiel ad teẓreḍ kan i wacu ttwaxedmen. Wigi, ce qu'on appelle les chauffe-et-sers. Chauffe-et-sers parce que chauffé et servi. Donc, par exemple, tura nekkni la nxeddem arkelli, twalam dagi la plupart arkelli d ixeddamen. Ad nheggi, ad nessewwi ssmana. Donc, ad s-greɣ, exemple, ad s-greɣ ciṭuḥ n seksu, ad s-greɣ ciṭuḥ n lxeḍra, ad s-greɣ ciṭuḥ n weksum, ad t-ɣelqeɣ. Ad yawi ar uxeddim, il n'est pas obligé ad yesraḥ akk ayen wiyaḍ iɛeddan ɣef micro-ondes-nni. Safi, nekkini ad fetḥeɣ kan tagi, ad tt-ldiɣ kan tagini, ad d-sseḥmuɣ. Ata-yen seksu-nni ad yeqqim zeddig. Le plat-agi, acu yesɛa dagini, ccɣel des pâtes diɣen, ça permet aussi la circulation de la chaleur, ce qui facilite l'échauffement des molécules de notre nourriture. En plus, wigi, ma ssewweɣ nekkini i ssmana, ad ten-sserseɣ, zemreɣ ttɣiman deg frigidaire, ttɣiman deg congélateur. Acu yelhan deg-sen? Ur ẓriɣ ara ma nekkini kan neɣ j'imagine xaṭi, ntettu des fois ad ndécongeler. Safi, wagi ma t-awiɣ s congélateur, ad t-awiɣ di la boîte à lunch, ad yeqqim akken quand même yecongelé, yettruḥu s congélateur, yettruḥu s micro-ondes, ur ixeṣṣer ara. Ma ad d-iniɣ ur ixeṣṣer ara, ur d-qsideɣ ara juste le plat, ur ixeṣṣer ara lqut-nni-inu. Voilà, mbeɛd wigi kif kif, u sɛan les différents formats. Sɛan carré, sɛan imeqqranen, sɛan, parce que zemreɣ, sɛiɣ ameqqran, même ayaziḍ au complet, zemreɣ ad t-congeler. Wigi, c'est pour la congélation. Wigi, la congélation, acu sɛan diɣen? Wigi, ccɣel le film-nni alimentaire en plusieurs couches. Lisse à l'intérieur, sɛan une ligne à respecter dagi ma ad tt-teččareḍ, ilaq ad teččareḍ, ma ifat yeččur ad terreḍ s congélateur, ur d-ixeddem ara la glace. Ulac la glace yettɣima akkenni, ur yettuɣal ara d abloc, axaṭer, par exemple, ma d-aɣeɣ les fruits, ufiɣ ruḥeɣ la cueillette, kkseɣ-d les fraises, ferḥeɣ. Mbeɛd wwiɣ-ten-id, greɣ-ten di sac de congélation, uɣalen d abloc. Ça fait que ad kkateɣ akkagi bac ad yekkes, bac ad ẓreɣ la quantité. Par contre, wagi zemreɣ ad ddmeɣ kan akka, ad t-rreɣ, ad kkseɣ la quantité ḥwaǧeɣ, le reste ad t-rreɣ s congélateur. Voilà. Acu nniḍen tesɛiḍ waqila même les produits usewwi? Sɛiɣ les produits usewwi, ad d-sekneɣ directement. Wagi sɛiɣ le moule yettruḥu direct ar, wagi d agaṭu, yettruḥu le moule en silicone, yettruḥu s le four. Sɛiɣ wigi, xaṭer sɛiɣ wiyaḍ. Wagi diɣen, wagi yelha pour la lasagne, yelha pâté chinois, yelha tout ce qui est le poulet, tout ce qui est recette akk i yettruḥun ar le four, yettwaxdam spécialement ar le four. Le four normal, tu veux dire? Le four normal, oui, le four normal. Sɛiɣ wid i yettruḥun s micro-ondes diɣen, aṭas i yellan. Amek am d-iniɣ, sɛiɣ, par exemple, wagi, tagi d takukuṭ, tagi d takukuṭ, atta, ad teɣleq, akka. Tagi ma ad xedmeɣ lɛeddes, nekkini, isem-is, xas ur s-lexseɣ ara, xas ad ssirdeɣ kan, 25 minutes, 25 dqiqa, netta yewjed-d deg micro-ondes, ad t-ǧǧeɣ 5 dqayeq, ad yesteɛfu, ad t-id-kkseɣ yewwa. Aksum, lbaṭaṭa, ayen i m-yehwan g-it-id sdaxel, mi est-ce que, bɣiɣ ad m-d-iniɣ, est-ce que tu mets 25 minutes d'affilée dans le four à micro-ondes ? Ih, je mets 25 minutes d'affilée dans le micro-ondes. Ulac d acu ara t-yaɣen. Ulac d acu ara t-yaɣen, ataya 4 snin nekkini xeddmeɣ akka gidi. Wagi kif kif nekkini asmi i d-présentin les produits-agi, tenna-yi-d ad txedmeḍ ayaziḍ di lfur. Ad d-yebk micro-ondes. Nniɣ-as, c'est sûr tedderwec-agi. Ula nhedder ara f la même nourriture yemken. Tagi d takukuṭ. Wagi, acu yelhan deg-s, wagi d afuru. Tura, anwa ur iḥemmlen ara ad yečč ayen zeddigen, ayen ay iḥadren ṣṣeḥḥa-s? Nekkini ssexdameɣ-t aṭas, aṭas wagini, parce que yessewway s lufar, à la vapeur. Donc dagi, ad s-txedmeḍ presque une tasse et demie d'eau, yesɛa une limite dagini n waman ur tt-dépasiḍ ara. Ad s-rnuɣ dagi lxeḍra nniḍen. Wagi ccɣel, wagi ẓẓay a Taseɛdit, ma teṭṭfeḍ yettemcabi ar useksut-nni i nxeddem ufexxar. Ad ternuḍ dagi lxeḍra nniḍen tebɣiḍ ad tesfureḍ, ad ternuḍ dagi tiɣen. Acu yelhan, c'est que par exemple nekkini sɛiɣ am yelli, ur tsett ara kullec. Donc, tsépariɣ-ten mi ttewwan-d ɣef tikkelt. Mačči wagi srekm-it-id di tkasrunt-agi, wagi srekm-it-id dagi, yeǧǧa srekm-nni, yesruḥuy les valeurs nutritives n lqut, ttruḥun akk deg waman-nni. Par contre, à la vapeur, yelha. En même temps, dagi zemreɣ ad xedmeɣ lmaqarun, par exemple. Ad rnuɣ dagi ẓrudeyya, tajibant neɣ ayen i yehwan. Dagi ad xedmeɣ les brocolis, ad t-ɣelqeɣ, wagi 15 minutes. Four à micro-ondes, bien sûr. Toujours. Four à micro-ondes. Yettwaxdam spécial i wannect-nni, les ondes ur keččment ara daxel. Wagi yesɛa le fer daxel. Donc, c'est ce qui facilite le réchauffement des molécules d'eau, aman ad ḥmun daxel le nutriment-nni. C'est pour ça i d-yettewwa akkenni. Donc, il y a aucun souci pour les ondes, neɣ les produits cancérigènes, xaṭer ils m'ont posé plusieurs fois la question-yagi. Ẓriɣ tesɛiḍ aṭas n les produits nniḍen, mačči, c'est-à-dire ur ɣ-yettunefk ara lḥal ad ten-id-nessers yakk. Llan surtout les hachoirs, llan les mélangeurs, llan, ẓriɣ-ten déjà yakan, uɣeɣ-ten même nekkini fell-am. Donc, bɣiɣ kan ad ɣ-d-tiniḍ ma yella tesɛiḍ kra nniḍen, ad t-id-thedreḍ ɣef les produits-agi i tessexdameḍ. Amek ara d-iniɣ, en général, Tupperware, parce que llan wid yettɣillin la Tupperware, c'est des plats de plastique. Tupperware, c'est pas des plats de plastique seulement, c'est un mode de vie. Et avec Tupperware, il nous permet de manger santé et sainement. En plus, c'est un mode de vie écologique. Donc, on fait attention à l'environnement. C'est-à-dire, nekkini tura ma d-aɣeɣ wagi, ma d-aɣeɣ wigi, atan xedmeɣ-ten, c'est des produits durables. Et le Tupperware, c'est garanti à vie, à part ce qui est lame. Les couteaux, c'est une année de garantie seulement. Le reste, garanti à vie. Donc, c'est un investissement à vie. Ma d-aɣeɣ wigi, ad ten-id-rsen, ad ten-ssirdeɣ, ad ten-rreɣ. Nekkini, parfois, ttaɣeɣ-d aksum directement, la viande hachée, sinon xedmen-iyi deg wagi. Des fois, ma ruḥeɣ, win i ttaɣen, isem-is, les légumes neɣ acu, la même chose, ttawiɣ mon plat. Donc, atan kkseɣ les sacs-nni en plastique. Par contre, lukan ad d-tawiḍ, par contre, les sacs Ziploc, ɛeddaɣ-d akk syagi-inu, ok? Mačči tura syagi-inu am d-iniɣ nekkini kkreɣ-d s les produits Tupperware. Di Lezzayer ur ten-nessin ara yakk, enfin, nekkini ur ten-ssineɣ ara. C'est une découverte dagini. Donc, atan rebḥeɣ-d lǧib-iw, parce que le plat-nni uɣeɣ-t-id une fois pour toutes. Rebḥeɣ-d, ssizedgeɣ l'environnement anda i ttɛiceɣ. Nekkini am d-iniɣ question d'environnement, j'étais biologiste, donc vraiment, ça me tient vraiment à cœur annect-agi-nni. Teẓriḍ, tessneḍ-iyi a Taseɛdit, ḥemmleɣ tout ce qui est vert, le jardinage et tout ça, donc l'environnement, ça vient me chercher. En même temps, Tupperware-agi, akken am d-nniɣ, nesɛa diɣen, nesɛa, c'est un mode de vie. Nekkini ma ḥefḍeɣ ad organisiɣ mon garde-manger, ça me facilite la tâche de cuisiner. Donc, atan fin de semaine-inu, iban, ad xedmeɣ le ménage, ad qḍuɣ, azekka-nni ad ssewweɣ, rebḥeɣ-d diɣen lweqt akked warraw-iw. Ma rreɣ wagini, neɣ lpuli, ad t-rreɣ 30 minutes ad yettewwa, nekkini ad xedmeɣ les devoirs akked warraw-iw. Exactement. Neɣ je prends soin de moi diɣen. Neḥwaǧ annect-a, ça fait du bien i tmeṭṭut. Diɣen Tupperware, nesɛa diɣen les véhicules, nesɛa tikeryas. Mazal ur ssawḍeɣ ara, mais pourquoi pas, ssiwḍeɣ s yis-wen, s yimdukal, s temdukal irkelli yi-xedmen confiance. Ad ssiwḍeɣ. Tupperware diɣen, c'est des voyages, atah taseɛdit dagini, c'est un voyage, i xedmeɣ en 2017. Parce que imiren lliɣ gérante, tura je suis gérante étoile Tupperware. Donc c'est des voyages i nexdem akked Tupperware. Tout est payé, une semaine de rêve. Ma terriḍ ddehn-im a Taseɛdit, teqqar ddurt n Leqbayel i ruḥeɣ. Donc j'ai présenté Leqbayel-nneɣ, même aux Caraïbes, avec des belles couleurs, parce que nekkini toujours, toujours, Tupperware, mais ssedduyeɣ-t-id toujours s teqbaylit-nneɣ, s yis ay nǧuǧǧeg, s yis ay nili, s yis ara nkemmel, ma yekteb Rebbi. Ma yella tura akka bɣan ad kem-id-contactin lɣaci, tzemreḍ ad d-tefkeḍ numéro-inem? Ma bɣan ad yi-d-contactin lɣaci, ad yi-d-contactin soit s téléphone, 514 661 43 79, donc 514 661 43 79, neɣ ad sen-iniɣ via Facebook, soit Ḥasina n Ayt Budexxan, neɣ Ḥasina Tupperware. Sɛiɣ un groupe, amek i s-neqqar, groupe privé, groupe VIP. Isem-is Ḥasina Payer et Emporter. Donc dinna xedmeɣ-d akk tout ce qui est en spécial, xedmeɣ-d les spéciaux inu nekkini. Xedmeɣ-d diɣen des fois les recettes et tout ça. Donc dinna zemren ad afen kullec. Donc il y a tous les moyens pour me contacter. Voilà. Tanemmirt-im a Ḥasina, neǧǧa-yam lehna. Ar tikkelt nniḍen ad d-nuɣal d walbaɛḍ nniḍen daɣen di tedwilt-agi. Tanemmirt aṭas. Am ibarek Rebbi a Taseɛdit, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa.